Ada seorang di antara orang saleh, beliau itu di dalam mimpinya beliau mendengar ada sebuah bisikan yang berkata bahwa sesungguhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpinya tersebut ada bisikan yang berkata Nabi Muhammad ada di lubang tadi. Kemudian orang tersebut berjalan dan menuju dari lubang tadi karena dia ingin melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia masuk ke dalam lubang tadi, dia dapati bahwa lubang tadi pada saat itu penuh sesak daripada manusia. Kemudian orang tersebut di dalam mimpinya melihat bahwa yang ada di depan, yang memimpin daripada majelis tersebut, yaitu adalah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatili dengan gambar seperti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah ada seseorang dilihat di dalam mimpi dengan wajah seperti Rasul sallallahu alaihi wasallam kecuali orang tersebut adalah orang yang paling dekat atau yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المسجد المبارك على تعظيم العلم وتعظيم أهل العلم كتعظيم العلم من تعظيم الدين وتعظيم الدين من تعظيم سيد الأنبياء والمرسلين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وسلم. Segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita pada pagi hari ini untuk mengagungkan ilmu, dan mengagungkan ilmu adalah mengagungkan agama, dan mengagungkan agama adalah mengagungkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والعلماء في الدين العاملين المخلصين هم أولياء الله في هذه الأرض في هذه الأرض. Ulama yang mengamalkan ilmunya yang ikhlas, mereka itu adalah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. فليس الولي الذي يمشي على الماء أو يطير في الهواء أو يقطع المسافات الطويلة، لا، إنما الولي هو من ثبت على الأوامر والنواهي إلى أن يلقى مولاه سبحانه وتعالى، وإلا فإن إبليس الرجيم تطوى له الأرض ويمشي على الماء ويطير في الهواء. Karena sesungguhnya para awliya itu bukanlah mereka yang bisa berjalan di atas air, bukanlah mereka yang bisa terbang, bukanlah mereka daripada orang yang bisa untuk menempuh jarak yang jauh dengan cepat. Tapi para awliya as-salihin, mereka itu adalah orang-orang yang ada kokoh di atas syariat Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya iblis yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, dia mampu untuk menempuh jarak yang jauh dengan begitu cepat dan dekat, tapi dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. رأينا في الحبيبين الكريمين بأعيننا الشهوية أخلاق سيد الأنبياء والمرسلين من تواضع وعلم وكرم. Kami telah melihat dari kedua habib yang kita hauli pada saat ini, daripada akhlaknya yang begitu mulia dan ilmunya yang begitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. رؤيتهم تذكرة للسلف السابقين لأنهم مشوا على قدمهم بالاتباع. Melihat mereka adalah seperti melihat daripada mereka para salafus saleh, karena mereka mengikuti sepak terjang daripada mereka para salafus saleh. أحبهم الله وأحبهم حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mereka dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول أحد من أهل الصلاة من أهل البيت من أهل القلوب الصافية يقول لي رأيت الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاذلي، متى رأيته ومتى تعرفت عليه؟ قال دخلت إلى تريم وكان يسكن خارج تريم، فقيل لي إن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في رباط تريم، فدخلت إلى رباط تريم وعندي شوق لرؤية النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فلما دخلت الرباط وجدته مغتص بالناس، فإذا المتصدر في النبي محمد صلى الله عليه وسلم على صورة الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاذلي.
Ada seorang di antara orang saleh, beliau itu di dalam mimpinya beliau mendengar ada sebuah bisikan yang berkata bahwa sesungguhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpinya tersebut ada bisikan yang berkata Nabi Muhammad ada di lubang tadi. Kemudian orang tersebut berjalan dan menuju dari lubang tadi karena dia ingin melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia masuk ke dalam lubang tadi, dia dapati bahwa lubang tadi pada saat itu penuh sesak daripada manusia. Kemudian orang tersebut di dalam mimpinya melihat bahwa yang ada di depan yang memimpin daripada majlis tersebut yaitu adalah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatili dengan gambar seperti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لسيدي وحبيبي وشيخي وقرة عيني الحبيب سالم من حجة الإسلام عبد الله بن عمر الشاطري، فذهبت لأبشره بهذه الرؤيا وأخبرته بما أخبر الراي بالرؤيا بالتفصيل. Kemudian Al-Habib Abdullah sendiri diberitahu oleh orang yang bermimpi tersebut. Kemudian orang tadi datang kepada Al-Habib Abdullah memberikan kabar dan diantarkan kepada Habib Salim. Dan Al-Habib Abdullah beliau sendiri mengabarkan hal tersebut secara terperinci daripada mimpi tersebut kepada Al-Habib Salim pada saat itu. فتحلل وجهه فرحا في هذه الرؤيا وقال يا عبد الله إن هذه الرؤيا ليست الأولى فقد تكررت وأخبرني كثير ممن رأوا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم على صورة الفقير يعني نفسه. Kemudian Al-Habib Salim mengatakan kepada beliau, wahai Abdullah, ini bukanlah mimpi pertama kali daripada orang yang mengabarkan kepada diriku bahwa ada orang bermimpi bertemu dengan Rasulullah dengan wajahku. Tapi sudah beberapa kali orang yang datang kepadaku dan mengabarkan kepada diriku bahwa dia melihat Nabi Muhammad SAW dengan wajahku. ولا يرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم على صورة أحد من الصالحين إلا إذا كان من أقرب المقربين للرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan tidaklah ada seseorang dilihat di dalam mimpi dengan wajah seperti Rasul sallallahu alaihi wasallam kecuali orang tersebut adalah orang yang paling dekat atau yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Shahabuddin عليه رحمة الله كان من أهل السر المصون الذين ثبتوا على قدم اتباع السلف في حركاتهم وسكناتهم وكأنه سيرة في نظراته وفي حركاته لسيرة السلف الصالح. Sedangkan Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Syahab beliau adalah rahasia yang terjaga, yang jalan sesuai dengan jalan mereka para salafus saleh, sehingga di dalam seluruh kegiatan dan kelakuan Al-Habib Abdullah, di dalam pandangannya, di dalam gerakannya, di dalam jalannya, semuanya itu adalah mengikuti mereka para salafus saleh. وقد أخبر أحد من أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أهل السر من أهل النور قال كثير ما أرى النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب الدين وكثير ما أراه ولد له في المنام وفي اليقظة. Kemudian ada salah seorang di antara dari para orang yang memiliki rahasia di sisi Allah Subhanahu wa taala yang banyak bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Dia bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan selalu di sebelahnya itu ada Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Syahab. Dan di dalam orang tersebut mengatakan bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Al-Habib Abdullah bin Muhammad bin Syahab bukan hanya di dalam mimpi tapi yaqadzatan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. معاملهم من العبادة معاملهم من النسك معاملهم من الهيبة كانوا يداعبون ويمازحون من هو دونهم في السن. Bersama dengan hal tersebut, dengan keilmuannya, dengan ibadahnya yang luar biasa, mereka para habaib kadang-kadang kalau duduk dengan mereka orang yang rendah di bawah derajatnya, tapi masih bergurau dengan mereka, bercanda dengan mereka. وذلك إنما هو تواضع منهم ابتداء بسيد الأنبياء والمرسلين سيد المتواضعين عند
عندما مر على طفل صغير ومعه عصفور صغير، فلما رجع فإذا بالطفل يبكي. ما يبكي؟ قال يا أبا عمير ما فعل النغير؟ قال مات يا رسول الله. فهو يبكي فجلس إليه ولم يفارقه حتى عادت البسمة إلى وجه ذلك الطفل صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Dan tidaklah mereka berdua melakukan hal tersebut kecuali adalah mengikuti jejak daripada Nabi besar Muhammad SAW. Rasulullah SAW juga melakukan hal yang sama kepada orang-orang yang di bawah derajatnya daripada Nabi besar Muhammad SAW. Bahkan Nabi Muhammad SAW beliau pernah berjalan dan melewati daripada seorang anak kecil yang mempunyai burung. Kemudian Rasulullah SAW berjalan. Ketika Rasulullah balik dari perjalanan tersebut, dilihat anak kecil itu tadi menangis. Ditanya oleh Rasulullah, kenapa kau menangis? Kata Rasulullah, burung saya sudah mati. Rasulullah SAW mengatakan, ya Aba Umair, ma fa'alan bukan? Ya, wahai Aba Umair, apa yang dilakukan oleh burung kami itu? Burung saya sudah mati ya Rasulullah, kata anak kecil tersebut. Kemudian Rasulullah SAW bercanda dengannya, menggembirakan hati daripada anak tersebut, sampai Nabi Muhammad tidak meninggalkan itu anak kecuali anak tersebut tersenyum dan gembira padahal sudah mati itu burung. يمزحون كجده محمد إذ المنع عنه إنما هو كثرة المزاح، إذ كثرة المزاح تذهب الخشية القلب وتذهب ماء الوجه. Rasulullah SAW bercanda, akan tapi Nabi Muhammad SAW tidak banyak bercanda, karena kalau orang yang banyak dan selalu bercanda itu bisa mematikan daripada hati. ولا يقولون في مزحهم إلا الحق، وليس المزح يبيح لك الكذب أو النطق بغير الحق، لا. فكان صلى الله عليه وسلم يمزح ولا يقول إلا حقا، كذلك العلماء العاملين. Rasulullah SAW beliau bercanda, tapi canda daripada beliau semuanya adalah perkataan jujur, karena bercanda itu tidaklah memperbolehkan seseorang untuk berbohong. Dan itulah Nabi Muhammad SAW bercanda, tapi beliau selalu jujur di dalam candaannya tersebut. جاءت امرأة إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقالت له يا رسول الله ادعو الله لي أن أكون من أهل الجنة، وكانت امرأة عجوز، فقال لا يدخل الجنة عجوز، فبكت. فقال لها النبي محمد صلى الله عليه وسلم منبسطا في وجهها إنما يدخل الجنة شبابا وشابات أبناء 33 سنة. Rasulullah SAW pernah bercanda dengan seorang perempuan tua. Orang perempuan tua tersebut datang kepada Rasulullah SAW dan berkata kepada Nabi, ya Rasulullah, doakan saya supaya saya bisa masuk ke dalam surga. Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, tidak ada orang tua yang masuk ke dalam surga. Kemudian merenggut itu orang tua tersebut. Melihat hal tersebut Rasulullah SAW, wahai orang tua, janganlah engkau merenggut, karena sesungguhnya yang masuk ke dalam surga itu cuma orang-orang muda, pemuda dan pemudi saja yang berumur 30 tahun. الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطئ عند طلبه العلم في مكة المكرمة بهمة علوية، كان بعض الأحيان إذا أشكلت عليه المسائل أو صعب عليه الحفظ يأتي إلى الكعبة المكرمة ويصب صدره بالملتزم ويتوسل إلى الله سبحانه وتعالى في أن يرزقه الفهم بالهمة القوية. لهذا كان بعض الكتب حقه يرى عليها أثر الدمع عندما لم يفهم العبارة، تتقاطر الدموع من عينه، لأنه يريد أن يكون سلطان العلماء كما بشر به بذلك والده الحجة الإسلام الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري. Al-Habib Salim dahulu pada saat beliau itu belajar di kota Makkah, kalau ada beberapa daripada tulisan dan ungkapan-ungkapan ibarat para ulama yang beliau tidak paham, beliau langsung menuju Makkah. Kemudian beliau bertawassul seraya beliau itu menempelkan dadanya di depan daripada Muntazam, meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa diberi pemahaman daripada ibarat yang sulit beliau pahami tersebut. Sambil beliau menangis di depan Ka'bah tersebut,
Oleh karena itu di dalam beberapa daripada kitab-kitab beliau itu ada daripada bekas-bekas air mata beliau yang menetes di atas kitabnya tersebut, yang menunjukkan bahwa beliau itu ingin sekali menjadi seorang ulama, seperti yang telah dikatakan oleh ayahnya sendiri bahwa beliau itu akan menjadi sultanul ulama, adalah sultan fil ilm, sultan daripada ulama, tapi beliau menangis untuk bisa memahami daripada ibadah. قال الحبيب محمد بن أحمد بن علي بن سالم فيما يروي عن شيخه الحبيب جعفر بن أحمد العيدروس، قال عندما وزع الوظائف شيخ الحبيب عبد الله بن عمر الشاطبي على أبنائه فلم يذكر ولده الصغير، وكان عندما توفي الحبيب عبد الله بن عمر الشاطبي ولده الحبيب سالم صغير السن فلم يذكر له وظيفة، فقال الحبيب جعفر وما لهذا الولد؟ فقال عليك يا جعفر، فقال له سيكون سلطان العلم في عصره. Al-Habib Muhammad bin Ahmad bin Ali, beliau meriwayatkan dari gurunya Al-Habib Ja'far bin Ahmad Al-Idrus, yang dimana pada saat itu lagi ada kumpulan Al-Habib Ja'far bin Ahmad dengan Al-Habib Abdullah bin Umar Syatili. Pada saat itu Al-Habib Abdullah bin Umar Syatili sudah sangat sepuh, beliau sudah tua sehingga beliau itu membagi-bagi tugas kepada anak-anaknya untuk mengurus daripada rubat talim. Ya, pada saat itu anak-anaknya sudah banyak yang dewasa kecuali daripada Habib Salim. Habib Salim pada saat itu masih kecil, ya, sehingga tidak diberi tugas oleh ayahnya Habib Abdullah bin Umar Syatili. Pada saat itu, ya, di situ ada Habib Ja'far dan Habib Abdullah bin Umar Syatili. Kemudian Al-Habib Ja'far mengatakan, wahai Al-Habib Abdullah, ini anakmu yang kecil ini, Salim ini, tugasnya apa? Kemudian Abdullah mengatakan, untuk anakku yang ini wahai Al-Habib Ja'far, itu saya serahkan kepada engkau untuk memberikan tugas kepadanya. Kemudian Al-Habib Ja'far mengatakan bahwa untuk anakmu yang masih kecil Salim ini, dia akan menjadi sultan fil ilm, dia akan menjadi raja di dalam ilmunya nanti di zamannya. هكذا إذا أقبل الإنسان على العلم بهمة علوية فإنه يدرك في الزمن القصير ما لا يدركه غيره في زمن طويل. Inilah contoh daripada mereka orang-orang yang sangat gemar di dalam mencari ilmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang dia bersungguh-sungguh di dalam mencari ilmu, pasti Allah akan berikan kepadanya ilmu yang begitu banyak walaupun dengan jarak tempoh yang begitu sedikit. سيدنا جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله تعالى عنه بلغه عن رجل أنه يحفظ حديثا عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الشام وهو في المدينة المنورة، فاشترى جملا ورحل شهرا يمشي لأجل حديث واحد يسمعه من رجل لا يدري من هو عن النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Seperti yang telah diriwayatkan daripada Sayyidina Ja'far Al-Ansari ketika Sayyidina Jabir bin Abdullah Al-Ansari rahimahullah, ketika beliau itu mendengar ada seseorang yang dia menghafal satu hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan orang tersebut berada di kota Syam, sedangkan Sayyidina Jabir berada di kota Madinah, tapi tidak memupuskan daripada keinginannya untuk menuntut ilmu. Beliau berangkat dari kota Madinah menuju daripada kota Syam, menaiki daripada kendaraan onta yang memakan waktu kurang lebih 1 bulan hanya untuk mendapatkan satu hadis daripada orang tersebut, yang dimana orang itu pun dia tidak mengenal orang tersebut. لما وصل إلى الشام بحث عن بيته فدل عليه ففتح له الخادم الباب فقال أين سيدك؟ نقول له من؟ قال له جابر بن عبد الله الأنصاري. فلما دخل وأخبر سيده وقال له جابر من؟ جابر بن عبد الله الأنصاري، وكان ذلك الصحابي عبد الله بن أنيس، فعرف صاحب النبي عرف صاحب النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج حتى يجر ثوبه من شدة فرح زيارة أخيه في الله، وارتكى فتعانقا واعتنقا وتذكر العهد الذي كان قد عاش به مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فانحدرت الدموع على خديهما شوقا الى النبي
محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Pada saat Jabir bin Abdullah sudah sampai di kota Syam, kemudian dia bertanya-tanya tentang perihal orang yang mengetahui daripada hadis tersebut, sampai ditunjukkan ke dalam rumahnya. Ketika sampai di depan rumahnya, dia ketuk daripada pintunya, kemudian dibukakan oleh budak daripada pemilik rumah. Kemudian beliau bertanya setelah mengucapkan salam, di manakah tuan kamu? Saya ingin bertemu dengan kamu. Kemudian disampaikan bertemu dengan tuan kamu, disampaikan kepada tuannya, ditanya siapa yang datang. Ternyata dikabari bahwa dia adalah Jabir bin Abdullah Al-Ansari, seorang sahabat Nabi Muhammad SAW. Ternyata pemilik rumah yang mendengar hadis dari Nabi Muhammad SAW adalah seorang sahabat juga, yaitu adalah Abdullah bin Unais. Kemudian karena begitu senangnya mendengar Jabir bin Abdullah, sahabat Nabi, akan datang kepadanya dan mengambil hadis darinya, dia pun bergegas sampai mengangkat sarungnya, mengangkat daripada sarungnya dengan lari untuk bertemu dengan sahabat Nabi Muhammad SAW. Sahabat Rasulullah bertemu dengan sahabat Rasulullah, mereka bertemu, mereka menangis, mereka berpelukan. Kemudian mereka teringat bagaimana zaman-zaman mereka bersama dengan Nabi besar Muhammad SAW, merasakan kerinduan pada zaman Nabi Muhammad SAW. تخرجا من مدرسة واحدة ومن سكولة واحدة ومن جامعة واحدة ومن ربرة واحدة، فبقت المودة والمحبة. يسأل كل عن أخيه، فإذا لم يتحنن الأخ على أخيه، إذا كان من مدرسة واحدة ومن رباط واحد، فلأن لا يتحنن على غيره ولا يحمي غيره من باب أولى، لأن محبة الدنيا قد دخلت في القلوب فتنافرت القلوب. Ini adalah dua contoh dari para sahabat Nabi yang keluar dari satu madrasah, dari satu sekolah, satu universitas, yaitu universitas daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang saling merindukan antara yang satu dengan yang lain. Ini adalah contoh buat diri kita, wahai orang-orang yang keluar dari satu madrasah, satu sekolah yang sama. Janganlah sampai kita semuanya ternyata tidak saling merindukan antara yang satu dengan yang lain. Kalau seandainya ada orang keluar dari satu ribat, keluar dari satu madrasah yang sama, tidak saling merindukan antara yang satu dengan yang lain, maka tidak mungkin dia akan rindu kepada orang-orang yang lain, sedangkan kepada temannya saja dia tidak rindu. قال سيدنا جابر بن عبد الله الأنصاري لعبد الله بن أنيس: لقد بلغني أنك سمعت حديثا من النبي محمد صلى الله عليه وسلم في القصاص، فقلت أنا أموت قبل أن أسمعه منك أو تموت قبل أن أسمعه منك، فبادرت إليك لأسمع منك حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian Jabir bin Abdullah ketika bertemu dengan Abdullah bin Unais tersebut, kemudian dia mengatakan, ya Abdullah, saya telah mendengar bahwa engkau telah mengetahui sebuah hadis dari Rasulullah SAW tentang masalah qisas, dan saya ingin mendengar langsung daripada dirimu karena saya takut ketika saya takut saya tidak bisa mendengar hadis tersebut karena saya akan mati duluan, atau mungkin engkau yang wafat duluan sebelum saya. Oleh karena itu saya bersegera ingin datang ke sini dan saya ingin mendengar langsung dari bibirmu tentang hadis tersebut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فأخبره بحديث القصاص: لا يدخل أحد من أهل الجنة وعليه بأحد من أهل النار حق، ولا يدخل أحد من أهل النار وعليه بأحد من أهل الجنة حق. Kemudian Abdullah bin Unais menyampaikan hadisnya tersebut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang di mana hadis tersebut berbunyi berkaitan tentang qisas. La yadkhulu ahlul jannati al-jannata wa alaihi haqqun li ahlil jannah wa alaihi haqqun la yadkhulu ahlul jannati al-jannata wa alaihi haqqun li ahlin nar wa la yadkhulu ahlun nari an-nar wa alaihi haqqun li ahlil jannah. Yang di mana hadis tersebut berbunyi, tidaklah akan masuk seorang penduduk surga yang dipastikan dia akan masuk ke dalam surga, dia tidak akan masuk ke dalam surga kalau seandainya dia pernah melakukan kezaliman kepada salah seorang di antara penduduk neraka, dan tidak akan masuk orang ke dalam neraka padahal dia sudah pantas untuk masuk ke dalam neraka, sedangkan dia telah melakukan kezaliman terhadap daripada penduduk surga. حتى اللطمة يقتص بها حتى ينتهي من القصاص
ويقام الحساب والميزان. Bahkan satu tempelengan saja itu semuanya akan dikisos dan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai semuanya terhitung di atas timbangan neraca amal perbuatan tersebut. ويبعث الناس يوم القيامة عراة غرلا بهما. Dan pada saat itu manusia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dibangkitkan di hari kiamat dalam keadaan telanjang, dia tidak bisa mendengar dan dia tidak bisa berbicara. لما قال عراة قال سيدنا عائشة وزوجها يا رسول الله عراة قال لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه ما حد راضي يشوف عورة أحد كل واحد ينظر لما هو سيلاقيه. Kemudian Sayyidatuna Aisyah ketika mendengar daripada hadis tersebut bahwa setiap manusia akan dibangkitkan dalam keadaan telanjang, ya Rasulullah, bagaimana dengan kedua daripada kemaluan kami? Nanti kami dalam keadaan telanjang. Kemudian Rasulullah mengatakan likulli pada saat itu hai Aisyah, setiap manusia ada kesibukan masing-masing pada saat itu, sehingga tidak ada kesempatan buat mereka untuk melihat aurat yang satu dengan yang lain. فقال الصحابة يا رسول الله وما مهمل؟ قال لا يملك شيء ليس معه شيء. Kemudian Sayyidatuna Aisyah bertanya, ya Rasulullah, apa makna daripada al-buhum? Apa makna daripada bisu tersebut ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah SAW mengatakan, pada saat itu hai Aisyah, setiap manusia tidak memiliki apapun nanti di hari kiamat. إذا كان لا يملك شيء يا رسول الله وكيف الحساب؟ قال بالحسنات والسيئات. Kalau manusia pada saat itu tidak memiliki apapun pada saat hisab, apa yang dimiliki oleh mereka? Rasulullah menjawab al-hasanat wa sayyi'at, kebaikan dan keburukan saja. Nabi Muhammad SAW يسأل أصحابه تدرون من المفلس؟ قالوا من لا دينار له ولا درهم. قال لا، المفلس من يأتي يوم القيامة وله حسنات كثيرة ويأتي وقد ظلم هذا وشتم هذا وأخذ مال هذا فيؤخذ من حسناته إلى حسناته. Rasulullah SAW pernah berkata kepada para sahabatnya, siapakah orang yang bangkrut tersebut? Nabi Muhammad menjawab, para sahabat berkata, orang yang bangkrut itu adalah orang yang tidak punya harta, hartanya habis ya Rasulullah. Kata Nabi, tidak. Orang bangkrut itu nanti di hari kiamat orang yang telah membawa berbagai macam amal perbuatan baik, akan tapi dia telah mendolimi seorang ini, telah mendolimi ini, telah mendolimi ini, sehingga dia pun dituntut, sehingga seluruh daripada amal perbuatan baiknya habis pada saat itu. فإذا فرغت حسناته ولا زال الناس يطالبون بحقوق فيؤخذ من سيئاتهم وتوضع على سيئات فذاك هو المفلس يوم القيامة. نسأل الله العافية والسلام. Pada saat itu ketika sudah habis amal perbuatan baiknya, tapi masih banyak penuntut kepada dirinya, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan bagian kepada penuntut tersebut dengan cara amal perbuatan buruk daripada penuntut tadi diberikan kepada orang yang dituntut, sehingga dia pun masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini adalah makna orang yang bangkrut. Na'udzubillah min dzalik. نأخذ من سيرة النبي ومن سيرة أصحاب النبي ومن سيرة السلف الصالحين، نأخذ من كيف كانت خدمتهم في التقوى وفي طلب العلوم وفي نشر الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Maka kita wajib untuk mengambil pelajaran daripada sejarah daripada Nabi Muhammad SAW, sejarah daripada mereka para sahabat Nabi Muhammad SAW, sejarah daripada mereka para pengikut Nabi Muhammad, sejarah daripada mereka para salafun salih radhiyallahu taala anhum. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما بعد انتقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم للرفيق الأعلى نظر إلى رجل من الأنصار لا عنده همة في طلب العلم، أرده صاحبا ورفيقا فقال يا فلان لقد انتقل رسول الله إلى الرفيق الأعلى لكن بقية ثلة من أصحاب النبي تقبل بالعين، تعال بنتداركهم وبنأخذ عنهم ما سمعوه من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أراد أن يختار صاحبا ذا همة، لأن صاحب الهمة يعينك في الطلب ويشحذ همتك، وأما صاحب الإنسان مرعب الكسلان يزيد لك كسلا
ويبعدك عن الخير والعياذ بالله. Seorang sahabat Nabi Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu, beliau itu pernah melihat setelah Rasulullah SAW wafat, pernah melihat ada seseorang anak-anak muda yang dimana dia itu semangat di dalam menuntut ilmu. Kemudian anak muda tersebut didekatkan, dipanggil oleh Abdullah bin Abbas. Seraya Abdullah bin Abbas berkata kepadanya, wahai pemuda, sesungguhnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah wafat, tapi ada di antara para sahabat Nabi, pembesar-pembesar mereka yang masih mendengar hadis daripada Rasulullah SAW, yang mempunyai ilmu. Kamu harus ambil daripada mereka ilmu-ilmu daripada Nabi besar Muhammad SAW. Inilah contoh daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala yang melihat ada seorang pemuda yang begitu semangat, didekatkan, karena orang-orang yang semangat di dalam menuntut ilmu itu, mereka akan menambah kesemangatan kepada kita semuanya. Bukan daripada orang-orang yang murabbar, orang-orang yang kaslan, mereka orang-orang yang malas, karena mereka akan menimbulkan kemalasan untuk diri kita. وكان ذلك الرجل الأنصاري لابن عباس، ابن عباس ومن يحتاج إليه مع وجود هؤلاء الصحابة الكبار، كان فرصة ما دام وجدنا من نأخذ عنهم فنتغنم الفرصة. فشاف هذا ليست عنده همة علوية فتركه وذهب إلى باب أصحاب النبي محمد، إلى واحد وقع له همة عظيمة في طلب العلم، فكان يمشي على بيوتهم في بعض الأحيان، قد يطرق الباب فلا يفتح له ويجلس على الباب، فتأتي عليه الشمس ويأتي عليه التراب، ثم إذا خرج أحد من أصحاب النبي قال له يا ابن عم رسول الله لماذا لم توقظني؟ لعله وقت راحتك فما أردت أن أزعجك. Kemudian Abdullah bin Abbas ketika sudah berkata kepada pemuda tersebut, kelihatannya pemuda tadi tidak mempunyai daripada semangat, karena dia beralasan bahwa siapa yang orang yang akan membunuh? Siapa orang yang akan membutuhkan kami nanti? Oleh karena itu Ibn Abbas itu meninggalkan orang tersebut, seraya beliau sendiri yang datang ke rumah-rumah daripada para sahabat pembesar-pembesar sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ke rumah-rumah mereka, mengetuk pintu daripada mereka. Terkadang Abdullah bin Abbas ketika mencari pintu daripada para pembesar mengetuk pintu tapi tidak membukakan daripada pintu, sehingga beliau berada di depan pintu menunggu daripada sahabat untuk keluar dan memberikan ilmu. Kemudian ketika sahabat tersebut bangun dan membuka daripada pintunya, kemudian berkata, kenapa engkau tidak menutup dengan keras daripada pintu aku sehingga aku bisa untuk bangun? Kemudian kata Abdullah bin Abbas, aku takut untuk mengganggu engkau, mungkin engkau masih dalam keadaan istirahat sehingga aku tidak berani untuk mengetuk dengan keras daripada pintu. تمر عندما عاتبه زيد بن ثابت قال لماذا لم توقظني؟ فقال لا أزعجك لعله وقت راحتك، فركب دابته زيد بن ثابت فأخذ ابن عباس زمام الدابة وقال ليس هكذا يا ابن عم رسول الله، قال هكذا لأن فعل بعلمائنا. فخرج زيد بن ثابت رضي الله تعالى من على دابته وقبل يد ابن عباس وقال له هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا محمد كان أهل البيت والعلماء شيء واحد، لا يرون لنفسهم فضلا على أحد إلا بتقوى الله. Kemudian pernah suatu saat Zainal Abdullah bin Abbas dengan seorang sahabat Zaid bin Thabit radhiyallahu taala anhu. Pada saat Zainal Abdullah bin Abbas takut untuk mengganggu daripada beliau, kemudian Zaid bin Thabit berkata, kenapa engkau tidak mengetuk pintuku sehingga kau duduk di depan sini? Aku takut, kata Abdullah bin Abbas, aku takut untuk mengganggu untuk waktu istirahat engkau. Kemudian Abdullah bin Abbas pada saat itu melihat daripada Zaid bin Thabit berada di atas. Setelah itu beliau berada di atas daripada tunggangannya. Kemudian Abdullah bin Abbas mengambil daripada tali daripada kuda tersebut, tali daripada onta tersebut untuk dibawa oleh Abdullah bin Abbas. Kemudian Zaid bin Thabit mengatakan, janganlah engkau melakukan hal ini wahai
sepupu daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Abdullah bin Abbas mengatakan, hakadha umirna li ulama'ina. Seperti inilah kami diperintahkan untuk menghormati daripada para ulama. Kemudian Zaid bin Thabit turun dari kudanya tersebut, kemudian mencium tangan daripada Abdullah bin Abbas. Kemudian Abdullah bin Abbas mengatakan, kenapa kau lakukan ini? Kata Zaid bin Thabit, hakadha umirna li ahli baiti Rasulullah SAW. Dengan hal ini kami diperintahkan untuk menghormati daripada keluarga Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Demikianlah dari zaman dahulu yang namanya keluarga Nabi dan para ulama, mereka itu adalah menjadi satu, saling menghormati antara yang satu dengan yang lain. Tidak ada kemuliaan di antara mereka kecuali bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. الصحابة يطوف على أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتلقى عنه العلوم حتى حط عنانه وقياده لأمير المؤمنين علي كرم الله وجهه وأخذ عنه العلم الغزير رضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فلما مات أولئك الصحابة الكبار إذا الناس كلهم يقبلون على ابن عباس ويسألونه عن الحديث فيفتيهم، عن التفسير فيفتيهم، عن الذكر فيفتيهم، عن اللغة، عن البلاغة، عن كل العلوم. فنظر له ذلك الرجل الذي قال له بالأمس تعال مرتوح على أصحاب النبي فنأخذ العلوم، فقال يقول للناس هذا أعقل مني، هذا أعقل مني، لأنه عرف كيف يقتل النقطة. كلكم تخرجتم من معهد واحد من رباط واحد، لكن شتان يتفاوتون. منهم من استمر في الطلب ولا زال يعتقد انه ما بلغ العرب، ومنهم من اغتر وظن نفسه انه لن يتخرج واعطي شهاده من شهادات الفروع فتوانى وتكاسل حتى لم يبلغ العرب لا بالظاهر ولا بالباطن. Inilah yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas. Beliau keliling-keliling dari satu rumah ke rumah daripada mereka para sahabat, sampai beliau duduk dan belajar serta melazimi daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sampai beliau mendapatkan ilmu yang begitu banyak dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib dan dijadikan tangan kanan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika beliau menjadi Amirul Mu'minin radhiyallahu taala anhum ajma'in. Sampai akhirnya Abdullah bin Abbas menjadi seorang ulama yang begitu terkenal. Kalau ada orang yang bertanya tentang hadis, datang kepada beliau. Ada orang yang bertanya tentang tafsir, datang kepada beliau. Ada orang yang bertanya tentang fikih, datang kepada beliau. Ada orang bertanya tentang bahasa, datang kepada beliau. Inilah yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas, sampai orang tadi yang telah diajak oleh Abdullah bin Abbas untuk mencari ilmu bersama dengan mereka para sahabat Nabi. Kemudian orang tersebut melihat Abdullah bin Abbas yang begini, yang berhasil menuntut ilmu dan menjadi ulama luar biasa pada saat itu. Kata orang tersebut, ini Abdullah bin Abbas lebih banyak atau lebih berakal daripada saya, karena dia telah menuntut ilmu dan dia menjadi orang yang berhasil. Begitulah seharusnya kita menjadi daripada orang-orang yang selalu menuntut ilmu dari satu zaman ke zaman yang lain, dan selalu jangan sampai ada seseorang yang dia ini tadi sudah belajar dari satu madrasah, dari satu bimbang, dia merasa sudah cukup dengan apa yang telah dia dapatkan, sehingga dia merasa malas untuk belajar lagi, sehingga dia malas untuk mendapatkan ilmu lagi, sehingga dia tidak mau untuk menuntut daripada ilmu karena dia sudah merasa bahwa dia telah selesai di dalam ilmu. ابن عباس تعالى النبي محمد بدعوة صالحة مقبولة الله فقهه في الدين وعلمه التأويل لم يغتر بالدعوة المقبولة من سيد الأنبياء والمرسلين بعد وفاة شيخه الأعظم محمد، لكن لا زال يبحث بزيادة. وهكذا ينبغي، ليس كل من مات شيخه اعتقد نفسه أنه شيخ، لا، يقولون في الحكمة اطلب العلم من المهد إلى اللحد، فإن من اعتقد نفسه أنه عالم وهو أجهل الناس. Inilah yang dilakukan oleh Abdullah bin Abbas pada saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah wafat. Guru terbesar daripada beliau,
tapi beliau Abdullah bin Abbas yang sudah mendapatkan doa dari Nabi Muhammad SAW. Beliau mendapatkan doa khusus daripada Rasulullah SAW untuk menjadi didoakan oleh Nabi Allahumma faqihu fiddin, berikan pemahaman kepadanya di dalam agama, berikan pemahaman di dalamnya di dalam tafsir. Sudah mendapatkan doa langsung dari Nabi, tapi beliau tidak merasa tertipu terhadap hal tersebut. Beliau tetap belajar walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena orang menuntut ilmu itu minal mahdi ilal lahdi, dari mulai sejak kecil sampai dia wafat. Jangan sampai ketika dia gurunya sudah meninggal kemudian dia merasa bahwa dirinya adalah seorang guru dan dia adalah orang yang alim, bahwa orang yang seperti ini dia bukanlah orang yang alim tapi dia adalah orang yang masih bodoh. Itulah yang harus kita laksanakan ketika kita mendapatkan guru-guru kita sudah wafat, tapi tetap kita harus belajar. صفة السلف الصالح لا يعتقدون أنهم شيوخا لأحد، بل الشيخ يستفيد من المريد والمريد يستفيد من الشيخ، فانتفع كل بأخيه وكل بصاحبه، والأقران ينتفع بعضهم بالبعض. من شهد الفضل لأقرانه أعطي كل الفضل. وما بلغ الشيخ عبد القادر بن أحمد السكاف ما بلغ من مقامات عاليات إلا بشهود الفضل لأقرانه، فلهذا حاز المقامات العالية. فالله يوفقنا لإياكم لاتباع أولئك السادات يا رب العالمين. Itulah yang dilakukan oleh mereka, sejarah daripada mereka para salafun salih. Mereka itu tidak menganggap diri mereka adalah syekh, mereka tidak menganggap diri mereka adalah guru besar, mereka tidak pernah menganggap dari hal tersebut. Bahkan mereka mengambil antara satu ulama dengan ulama yang lain. Bahkan mereka mengambil dengan sesama temannya sendiri. Dia melihat di dalam diri daripada temannya tersebut ada kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Sehingga sesama teman dia itu saling mengambil daripada ilmu. Tengok daripada Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Sagaf rahimahullah, bagaimana Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada beliau kedudukan yang begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya karena beliau melihat di antara teman-temannya tersebut, beliau melihat ada sebuah keistimewaan di setiap diri daripada teman-temannya itu, sehingga beliau pun diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. الله يجعل اجتماعنا هذا بهذه الحوله اجتماعا مرحوما وتفرقا بعد تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا معذورا. وجزا الله خير الكرام لنا كرم في هذه الحوليه المباركه. الله يجعله في كفه حسناته ويبارك في هذا المسجد، ويجعله معمورا بالعلوم النافعه ويعمره بتلاوه القران وبذكر الرحمن والصلاه على حبيب الرحمن محمد سيد الأكوان. نعينا وإياكم حياة طيبة، يعجبنا عما يريدنا في ديننا ودنيانا، وينصرنا على عدو يتولانا بالولاء ويحمينا برحمن، ويوفقنا للبر بآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا أحياء وأمواتا يا رب العالمين، ويخلينا عن كل خلق دميم، ويحلينا من كل خلق حميد كريم، ويشرح صدورنا وقلوبنا بما شرح في صدور عباده الصالحين، ويرزقنا محبتهم والتقرب منهم والتخلق بأخلاقهم بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم، انه على ما يشاء بدين بالجهل الجدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي واله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. المحاضرة الثانية للحبيب الأستاذ توفيق بن عبد القادر السكاف، عليه فليتفضل مشكورا.